motegererio ndisi TV tigamba kwani ngabwakire bia echinaende ne chingaki chingia neri tukoria bene twarorire eri tutana korora rinde lakini Nyasaye bwanchire twarirorire bona se mambieye ngochitore korigereria nga Nyasaye aganeti korwase tore nyuma tutararigereria tigango tuire chingaki chinyorora sogosaba omuya tata Nyasaye twakwira ne irimbi ya mono ekiageroro tato ituna intuturabana bao twachira ase mambieye twatenenera sobosi bwao otworokereria yaro kogani kwao gocha astore naende ochenchi amagimaito erinde tokobwenera Yesu Kristo twagosemeringa no torae kurubono goikesa bato yaere naende goikwirani oboruti bwa eri kabere ase retare Yesu Kristo yoro motorio ito amen. Ritukoria rero togochikorigereria ringana rimwa murigo rigotebanga life can change inga obogima kero kende nabo bora change obogima nigo bogo change korwa asa kongu gochi asa ororo gose korwa ase mechando gochi asa kongu inga obogima nabo bora change marika machento jigosoma ase ritukoria rero tokorigereri korwa ase getabu kia Samueli ya kabere eifungo kianda ekefunge kemo mpaka 12 naende ntoruororo twende Samueli ya kabere yeyo ifungo 15 nero ntoyerigereri lakini ringana rinene togochikorigereri igabwo na kyobogima bogo change na kyobogima bora change korwa asa ororo gose korwa asa kongu gochi asa ororo magimaito ekero togosoma ase getabu ekyo kia Samueli ya kabere ekefungo kiaye kia Samueli ya kabere kiande ifungo biaye kemo gotirimboka igego totebiga ritukerimo Dauti akaboria ine montonde natigareta ase inka ya Saulo inyare komokorera amaya ase ngenjo ya Yorodani ekero tokosoma ebifungo biaye bya kabere narengo omusombo yomo w'enyomba ya Saulo orenge korokwa Siva abantu bakamurangeria agenda ase Dauti omuruoti akamuboria naye Siva eri akamuiraneria nincho omusombo naende omuruoti akamuboria ine montonde natigareta ase enka ya Saulo inyare komokorera obuya bwa Nyasaye aiga twarorire nga Dauti no muruoti orenge na Dauti niga arengo omusani o Jonadani niga arengo omwana o Saulo ekero Saulo abangete ogoita wa Dauti ekiagera Dauti mumaeto mugano byanga ekero agoita omufilistiori Saulo akarore kera abaisiraeli nigo babwate segiane n'amatuka amange n'abafilisti ekero Dauti aromoke aitire Goliath nari Saulo agwansa gotwara ebirengera ring'o omwana oyo Yesu omusinini nero orang'ura obogambi korende Jonadani omwana o Saulo niga arengo omosani o Dauti amang'ana onsi bibarenge konyara koba bagokwana ase enyomba yabo niga are koretera Dauti moinyore byanga Dauti narigeti Saulo narigeti chingaki chinyinga anyara koba kagoita Saulo narigeti anyara koba kagoita Dauti lakini Jonadani niga arenge komobisa bono yaikire abantu b'enyomba ya Dauti bakure bonsipi ekero bakure Jonadani ekero omonto agokoreire amayanko morieroreira Dauti Saulo ekera akure bono Dauti ari omogambi akainyora ng'oyo omo narengo onkonye tokorwa ase enyomba ya Saulo oyo orenge koroku Jonathan bono no akorangeri Siva nga akorangeria abantu nga onde naro tigarete ase enyomba ya Dauti ya Saulo erinde nyara ko baginko mokorera amaya akamodenga omosomba narororo okorokwa Siva oyo niga arenge omokori emeremo ase enyomba ya Saulo ase nyombe ya Saulo ekero Siva arengo omokori egasi yani arengo omoreri ase nyombe ye nekera kare gosoka agotama no mocho koro o Saulo
okorokwa Mebiboset akanyara kobariria gotama agakira inse akabekere mamagura yonsi bono iga arenge gotama ikiagere segi yarenge anyare ko bakagotama omochokoro oyo twanyoriro Sauro riria bete akanyara ko bakagotigara bweka amo no musombo oyo gosoma kori egasi oyo kurukusiva bono Daudi akari koboriga ine muntu onde naro otigarete ase nyomba ya Daudi erinde nyare ko mobu yabwa Nyasaye erinde nyare ko mokorera na komorokeria manene aria Jonathan abete ko bakagonkorera bono no akari goteunga naro oyo orororo niga kurukusiva oro musomba lakini kera tokorire gochinse nkonyara ko batore tokororanga oyo Siva igatigareta senkeri ya Daudi senkeri ya Sauro kagenderete gokora emirimo buno mokori egasi kanyarete ko bagakoire bintu byonse bibyarengari bono ochire ekera achiro omodeinga mondetere no tokonyora mochokoro yo Daudi akobeka rirunse ekera ikirase Daudi ari no obwoba kamodeinga tondoka ekiagera ninche nakorangeiri bono rero iga nonyoro goseseniwa nande ndunyare ko batokoragira na ya SMSM omochokoro oyo akamana gotebio oyo Sauro ng'ainche inchenga bunesese na kinda isara SMSM amo no mugambi erinde toragere ano tokonyora Daudi agochika Sivanga ebintu byonsipi emigondo yonsipi yo yarenge nganero yabo Jonathan yarenge ya Sauro ngano nyare ko bakogokora n'abasomba bao n'abana bao onyare ko bagokobira so mwana oyo otigarete orenge kerema bono no gaiga Sauro Daudi akorigererio mana gotebanga tobe to kuragira kere mambi na maragoba nigo barenge kuragira nekeremeke nigo gie chae takero kesese akatenga nchenge sese na kindaragira se nyumba yomoruoti na ende meseyemo Nyasao oyo togosasima rero iga ng'obogi mango chenchibore ekero bwachenchiri korwa asa kong bwacha gocha asagia tokonyoranga omochokoro oyo Sauro niga achieta akamenya omochita arenga omonto orenge ko bagakorie ebintu ebi amari asokoro yaye noyo kurukusiva na Siva nero orengo omoreri kurwa buritang'ani bwenkeye na Siva kagotama nera akanyora omwana oyo obeire kerema mwarorire ng'obogima bwachenchiri korwa ase otaisa inyo kwero kabunesese lakini waicha waisaransama no muruoti ine obogima bwa ombo change ine obogima bwa nembo change na kyo obogima bora change na bokonyorore biya kero kende togokore kero wanja kwa Nyasaye ekero gwateanira keigo bwa change bwa babobe kero kende na bokonyororo munda obwate ebintu ese orio tari gokora buna Nyasaga neti kwanyora ng'obogima bwao bwairanire tusiro kero kende gwetiganira Nyasaye dabwati kende kwa musaba mambi na maragoba gwatenenka kwabo omonto nayo okuna kinuye nereka yaru oyo nereka yaru korwe kiagera ngento kiyanke korwarari ngekoru Nazareth ekiagera nonye Yesu ase nyomba akoru bantu mbakagerete ng'a egente kiyanke koreki nkeru abu Nazareth ninki omochokoro oyo Sauro arorira ase obogima bwaye bwachenchiri korwa ase botakorete botarenge tamanyete ng'anere nabo omonto oraisaranse n'abantu ekene ekero tokorigereri gochinse ekero togosoma korwa tosoma ase ibungo biaye erio Siva akairaneri ibungo bia 11 erio Siva akairaneri omoruoti inche no omosombo ninkora yonsi ninkora yonsi wanchikire ase igo Mefiboset akaba okoragera ase mesa ya Daudi omoneno oye bono nonye Siva kagoteng'a nakore korume enkoro yaye teriko motebing'a nanyare ko bakagokora ekero koriga Samuel ya kabere 15 efungo biaye bitatu igego chigototebing'a na Siva abangire Siva bono bangire obogoirie ebinto obogoirie muna Daudi amochigete ochira ase getunwa iguru Siva niga abwate abasomba 200 nande niga abwate abana 10 bona abana ubarenge ko babagokora ase omogondo oria Sauro
erinde ndagererio yeimokia oyeira somocho koroyo bunanya ritiko bakaguchikwa na doubt bono siva omanyire koimoka otire kuganyerera doubt asege tunwa igoro komote ngano nkomobori ngai omocho koroyo na riere ira tokoragira nere omana komote ngaya ori niga iranire kobanga rero iganga abaisiraeli nkomuiraneri baro obogambi bori abwa sokoro yaye nari dauti akoiwo ngana endo mbange rumanya kumaoyo kochika koreiga bono bintu biri byonsi pinariete irango nyare ko bagokobitenenera omoretere bono byonsi bibyabeire ebire byao ninkisiba orokia ngoigure borore kiagera aso mugondo oyo asenkeye no arenge koragera lakini uimo kiriobo genki oireiro moruoti dauti omotebiriga bono oyo bangire gokoura obogambi abaisiraeli babangire bakoura obogambi yani orosiria mangana atakoretiki ataiyo rumors yani uringana riri kwaigwa kwari bogori kwari koreregas na dauti nera agatenga bone bibyonsi bibyabeire byao yani dauti sa omochokoro tabangete lakini siva omorose nande monyorenga siva nigarenge omonto orenge mokori emeremo aso mugondo gosasenka gosomoreri oyorenga asenke yoyo minto Sauro ekero Sauro aro bogambi nga ekeroro bogambi nonya nintu ashinga cheito ntubwata abakori egasi lakini inyoranga nonyo orenga ekiagera onchiro buya bwarengo niga komoroseria mangana nekera morose iria mangana erinda urwe bono gaiga omochokoro urirwe engeri eri yaye oyoro moreri onyariro kobaga koira ninki kiagera endamwamu abantu mbarenga tonga siva isiko gaiga no tonga siva okororo yo mino biya kero kwa morori gwatenga kingo koramu yeri kwa moroseria mangana gwatenga nonye toreiga oyuga kogangeire igana iga mono abuna intu abakungu nigo twanchete ko babuna siva ase chinga cheito twabeire togotuomania abantu na siva muinyore no moreri orenge nabo kogenda gwakanga omonto mbiyare lakini kwarosia mangana aetane tiabesumo kwanyora abantu buna mwanya abantu twanyarire ko batogotuamana abana banyasaye ninki kego twegeringa ng'abantu abange banga siva nigo barase community no batonjokana ine n'abantu abange mbare banga buno mochokoro yekerema akwebaranga nanche ningisaine ninyare ko bakingo isaranse mese lakini ekero kwa ariganiwe gwa isaransire naye igo kweigwa mono abantu tonga siva mbari totabwatege togokora abantu tubwekaine siva mbari totari bwatinga nimbwate gasingo kora okuboka gochimambi kugwasoire omochibuo monto kwa motebia mangana murura twarwanire chisegi twitanire abantu baitanire babetanire miore seori ya mangana tutari konyara kobaki togokora nimba omugano oyo momokeiga abana banyasaye omosubati oyomo ekera anyorire osokira somochie nande no mogusi na bamenyete biya akanyora omwana oyo menyaruka mubasoka no mugako yagasira umugako yagasirira akamoyenia lakini asenkeye umugako yana asomete lakini oikire gukwa lakini omosubati otasomete akabomoreri abamuraba mwabo basomete na bakaba muraba mwabo otore chae oiropima kero kende nero rigereretie family ekaikari tukeri mogatorire chae rirase tunduvari achare kuchiko bakagupima akaumera nange chae teri gupimwa ase tunduvari bune kurara abana banyasaye akabororo kagupima ne chinsainye bono gakwenda asenkeri buna otkero otasometi buno chaire agachikwake agachigotura igore ruegeita onde tayo nabo baibwete lakini ese ori ari omoburaka naende tabwati kere naende tasometi taigorere akabwata amagena achikoruta gochime osemba moigorero onde tamoigorero akabwata egetonga agakiruta akateba tigambero omotaraiga ekero boraki mambi ko baranyigorere ninsoe riria akaenda aso omotaro akabeka riru ria yensa gosaba kakona gosaba iga kirete iga puna nyasare moya montaga eto bwate gari
akakuminga ori otugaima akakagane balimu nali akoenda kumubori nga muchando kyo bwatengo konye akabeka lirusa akamoteinga nigo nasie keiru nachieto gopime chae bangire konyugorera akarora no muitebere no muorora akamubeke gari yae akamuira buoye muinyore nga asare umwana oye nyarukori anyorete no akorete no ene skuru abakobare chibodingi oyo yakwende public school omusubati oli akeramuira akanyora no mwegenu akamubeke nka yaya agakore gasi akareta umwana yakamubekere school akera mwana oli agasoma kaende university akamanya kerare university agosomera ubunyagitari obongo bwa mwanya bantu obongo bwa mwanya bantu ngakubara ere no bonga asomerete nabagukubara manye muchando kyora sobongo bono karaiga agenderete kabe party akari ku Kenyatta kerari kubone family eriyo yomo na charware ekera arwarire iru Kenyatta umwana oya akurigereri na kiamarieta yabuye kanaso botata akarangeri ngina naenda akabori ngina gaka wenda kamtenga tocha igoro siendagira inga umwana ori obeiro muntu monene na ngina nero imukireriwe kai kirororo bakamurigereri epiri go yarenge 800,000 koi omanya kubaru omanya kwirutia to omanya kurigereri buno munyagitari omwana onero monene agasoa akabeka isa mokoria agaka nepiri mbamanyeti aba bariska bare penchi mbamayetingi kegenderete ekera akorira akamuira akamubara agakora riri akorira akarangeri nyina bakamana gotebanga omwana oyo no rito twasereti agakora ikiro wanja kwa Nyasaye tachieti gotwareto babuno mwana omoke agakonya ise moke akawena ngobo gimana babo gochenji obogima bogachenji bwa mama mwabo gochaso omwana oye ngabukabo gima bori borobiya buna twanyoriro muchukoro dautinere bwa chenjeti abana ba Nyasaye asemambi ya rero ninki narenge mbatebe ari asoro bogima nabo borachenji ebe no chaire mambie yemo go chayunkeere ebe mbwanchire mambie yemo nya kubwanchira samangana ari amabe mambie yemo bogima bwa umbo chenji nana bogo cha gokumino na abantu bakondoke nga kai rosi na royo konya toire to romiye kani rosi na barega twanyariro ko batoko turubani chinga lakini akerore tigano bekeri ruri yaonse nekero gwe tiganire kwa bekire ruri yaonse Nyasaye ni gago kubwatsi Nyasaye ni gago kwimukirera iguru abantu mbarenga Nyasaye imukirera iguru rigereria omochokoro doubt imukirera iguru rigereria nkeye yo musubati oyo ochaire ya imukirera iguru ebintu ngo chenchibire mbarenga obogima bwino bwa chenchiri torigereria kera doko somana ne gitabu kyabakora eketabu kyogokora aso yomindo Alexander ni garengo moturi chichuma akara ari gutura chichuma inere gasi ya asomete lakini gamanyire nga no muntu ori kotkolera rumors no muntu orenge kuitania abantu naende igare kwimokiringa nari akorerwe gasi abana ba Nyasaye torigereria ari asomenyete sivanaro torigereria asomenyete Alexandra narororo abantu bari bagutumania abantu asemambi ya rero nigonda abaganeringa ekero togenderete kuminyo kyobogimo obori tukaseri tuko toba abantu bogo change ekero togenderete kumurigereri Yesu so musaraba twerigereri erinde twekenonore tweke ibuno musubati oye anyarete ko bakaweke ekere keiri ogoseseni gukogaja tari abange baito tokweimokereri nekero kweimokereri gunigogo keigwa nande moinyore kero gosoma gochinse siva tachieti konyora ogoseseniwa ekiagera agatwara obote wokoire ebinto biri bitarenge byaye nekera atwarira obotobo akanyara koba gakwebanga ebinto byabwatetari ebyaye nigatagete ebinto byabande bibe ebyaye mbarenga mwariana niri abantu emigondo mbarengo kwenda gwasukyo rubebe watebanga bono rubeboro na inchi nabongwenere to mugondo n'ubwente gwika nande kero togosoma ngantu bwenere tigosukino ene chimbebe kwaroranga oyo no mutaka kwa muura kwagenda kwaroranga ng'ombe ye igo yarenge biyane tubwate tama nekero togosoma machiko alionsi 10 ogochika goriko gotenga tosanera enyomba yo mugisangio yani kwatware tame yerembe kwagani ngango byonsi pinigo byabe byao abana ba Nyasaye njogo saba kwana semambi ya rero nigo kwarenge nga totware tama yoboroti weiguru totware tama yoko bamagima itachenji teringa na sobote nenkwoka
achenji korwa ase ogosira gwa kare na kare tonyora obogima bwa kare na kare. Abana ba Nyasaye nche nare kugani ng'a ntoba buna Siva titoba buna Alexandra tobe abantu bari baweke okobori ng'a na inchenga buna esese nimbwenerete goisaransa obogima bwane nigo bonge yani igombwe kainese ekiagera mu maite buyang'esese terikobana igekorara isiko nendagere ekoruterwa ng'a kina inche yanyare kananga narigani gwase mese yendagera mono muruti Yesu Kristo otwariganiri naende otobekira ang'e ng'emambie yemo ntobe tokumurototera igoro yamare emambie yemo nabe omurwanireri oito emambie yemo ntoisaransamo emeseri tosangi kwegeri kwa rero ninki kogotwegeri inga teri mang'ana ninki tore teri mang'ana ninki tobwate oboroti bwa igoro no bwangu oboroti bwa igoro no bwao oboroti bwa igoro no bwane kotoreke itwekore buna esese Nyasaye natwimokerera igoro nekera atwimokerera igoro ntoisaransa monere emeseria enene torakora omoyegoyo bwa moerio erinde togendeka gotimoka turi amonere naende moinyore iga igoro gwatanane kango kaiyo twensi pinigo toregentekemo ebe no mutachiriore ebe no mutakore emambie yemo Nyasaye nkogokora arekero turaisaranse meseria obogima bwaito mbonchoreri naende okugani kwane no kugani kwa baminto onyandiri yari kunyarekana tonchoreri amagimaito kero twonchoreiri amagimaito koruboniga oboroti bwa igoro nigo boraba rwase bori tiganya sase seni amarika ya machenu asichinse ichabono mambia wetera seredare Yesu Kristo yoro motori ito tigana ende toire chingaki cyogosaba aye Nyasaye twakoboririe ase mambie yenga kora anchonye ndiri wanchonchoreri amagimaito nekera onchoreirie igoregoke na abatonchokana ine baba kerie tari yao ekiagera twaonchoreiri twamanyire ng'a nabachandi tore Nyasaye tokonye tonchorerie twamanyire ng'a nabaunereri tore tokonya amagimaita onchorerie twamanyire ng'a nigo torababe bakereng'encho ase mambi ya rero twakoboriri kora ancho tonchoreri buna amagima yaba mintanyariro ko bakagonchoreri omonene tigo bakwe naende ewo bonene naende kero togenderete kuyarigania asichikambi echi twamanyire ng'a ntonchoreri bono rioka naende totigeigo tonchoreri goika toisaranse meseria eri torasanga amo torageramo watananeka gotaiyo Nyasaye itombi yamono kabamo na intwe asichinga kichonzi ase redare Yesu Kristo yoro motori ito amen.